Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullih walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Kemudian daripada itu, cupak panuah gantang balanjuang, jatuah kalam tigo luhak, sukatan urang Minangkabau. Jo salam mak samah kami ajuang, rila jo maaf kami pintak, ukua jo jangko kok talampau. Mangkuak iyo, cawan pun iyo, mak labu dibalah rang paladang, dibalah di mano ka dilatakkan, mak, di papan nangko lah juo. Datuak iyo, sutan pun iyo, mak, ragulah kami ko dek mamandang. Sambah ka mano ka ambo tibokan, mak, sambah taimpun ka nan basamo. Dunsanak pandanga kasadolahnyo. Syukur dan kepada Allah Subhanahu wa Taala, karano Allah memberi rahmat kepada kita basamo. Karano dengan rahmat dan nikmat Allah Subhanahu wa Taala, kito bisa didatangi kawan kito, grup Saluang Rabab Pitunang nan jauah di Batam. Kini baliau menyempatkan hadir untuk menyambangi grup kito, Saluang Rabab Pitunang. Allah yang Maha Pengasih, tiada pilih kasih. Allah yang Maha Penyayang, sayangnya tiada terbilang. Salawat beriring salam marilah kita berikan kepada arwah junjungan kita, junjungan alam, junjungan umat Islam, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa umatnya dari lembah kegelapan ke bukit yang terang benderang seperti yang kita rasakan saat sekarang. Dunsanak pandanga sadolahnyo. Indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo bapateh. Dari ujuang lapeh ka pangka, dilingkuang sambah kasadolahnyo. Jan lamo-lamo di aia kito, dunsanak. Marilah kito perkenalkan kini ko anak dendang kito, nan ndak asing lai adolah Mesra Canik, asa dari daerah Batusangka. Sedangkan bintang tamu awak kini ko adalah Fatimah Az-Zahra. Beliau adalah grup Saluang Rabab Pitunang, anggota grup. Sekarang beliau bisa datang hadir menyambangi grup Saluang Rabab Pitunang. Anggota grup Saluang Rabab Pitunang ni banyak, saudara-saudara. Sampai ke Pekanbaru, Jakarta, di Bukittinggi, Medan, Palembang, Lampung, banyak. Sekarang baru didatangi oleh Fatimah Az-Zahra. Baiklah, dunsanak pandanga sadolahnyo. Bagurau kito di udaro, bagurau kito di dalam pantun. Manyabuikkan namo di ujuang pantun, dunsanak pandanga kasadolahnyo. Kalau ado ingin taraso nak bagurau, ingin salam-salam kapado dunsanak nan jauah di mato, atau kapado Uni Noni yang barado di Jakarta, kapado Uni Nurpialis yang barado di Pakanbaru, dan ndak lupo bana adolah Mak Katik Majo Indo yang barado di Batusangka, dan Mak Katik Nazim, Mak Endah, banyak lai. Itu hanyo itu yang baru nan takana. Uni Nurpialis, Putri Minang, banyak lai anggota-anggota kito nan lain. Khairul Tanjuang nan barado di Perawang. Itulah dunsanak pandanga sadolahnyo. Kabau nan gadang pandai lago, makan barulang ka parahu. Adaik nak pulang ka pusako, sambah nak pulang ka nan. Tak lamo-lamo di aia kito, dunsanak. Duduak siang kito ka baabih ari, duduak malam kito ka baabih minyak. Batanang-tanang dunsanak duduak, batanang pulo mandangakan, nak kami mulai jo karajo. Kini ko, bakecek urang mangaji kito dari alih, mambilang kito tantu dari asa. Ndak batua, dunsanak? Ha, kini ko batanyo-tanyo awak dulu ka Fatimah Zahra. Karano baliau ko lah jauah lo rantau nan di jalan. Ndak batua, Fatimah? Di ma tu, Mah? Di Batam, ya. Di Fatimah di Batam. Keadaan di Batam kini baa? Baa keadaan di Batam? Ya. Biaso aman. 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 Aman terkendali, nak. Jadi, tentang corona-corona ko di Batam ni ndak heboh? Yo, samo se. Hah? Samo. Oh, berarti samo, samo se. Samo. Di Padang pun itu. Jadi, kini ko kan lai aman terkendali, nak. Aman. Nah. Contohnyo sanak, makonyo aman di Batam tu. Sampai nyo Oh, sampai ka itu. Oh, berarti aman. Berarti aman. Jadi, dunsanak, insya Allah, masalah corona lah aman. Sahinggo dunsanak kami, anggota grup Saluang Rabab Pitunang alah tibo di dakek kami. Yo dakek kironyo antaro Batam jo Padang. Sahari sampai mah sanak? Sajam. Eh, sajam lah tibo. Iyo, kurang lah sajam. 45 minik. 45 minik ya, nah, lah tibo. Kalau takaja pesawat pagi tu gratis ongkos. Ah, tu. Oh, pagi gratis? Kalau takaja pesawat pagi. Oh, iya. Iyo nak sanak? Iyo. Mangguak sanak. Nyo lah lamo indak ka rimbo. Bataruak ko lah panabangan. Iyo, sanak. Lah lamo kito ndak basuo. Barubah ko lah pamandangan. Batambah semok nampak dah baca. Jadi, baa sanak. Ka badendang, ka basaluang, ka barabab awak kini ko. Kalau nan ambo pandai basaluangnyo. Dek Patimah lai ado, ambo mambuek saluang Patimah beko, mandendangan baduo jo sanak. Baa kiro-kiro, lai suai tu. Ah, iyo, suai bana tu. Suai. Basuai sajo nah. Basuai, basasuaian. Basasuaian apo? Sasuai bana. Ah, sasuai bana, Kak. Ndak lupo kito, apak sanak. Salamilah baliau dulu. Iyo. Assalamualaikum, Pak Denai. Ah. Semoga sehat selalu. Sia Pak Denai tu? Sabuik namonyo. Oh, Pak Denai, Pak Zulkarnaini di Palu. Ah. Oh, iya. Pasti ado nan lain. Pokoknyo ndak. Penggemar pasti ado nan lain. Ndak ado khusus. Semua penggemar Saluang Rabab Pitunang. Saluang Pitunang. Saluang Rabab Pitunang. Iya. Urang Minang ndak disabuik, ah? Ndak disabuik namo, diimbaukan gala ciek-ciek, sarangkek papeknyo lah angku niniak mamak nan saidap. Bagabung baliak. Ah, angku niniak mamak nan saadat, kok malin tantu sakitab, kok rapek tantu nan sakato. Dilingkuang lah sambah kasadolah. Ah. Santiang bana. Ah, kini ko dunsanak, jan lamo-lamo di aia, kito ansua jo, yo, ya, saluang ko saketek. Jadi, tu kini ko saluang ko agak, saluang agak kocak saketek dunsanak. Karano ati, yo, agak sadang gembira lah, tantu agak kocak. Ah, pinjam apa, alo-alo sikit. Ah. Alo-alo, maksudnyo. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, bagurau kito di udaro, bapasan kito samo sakawan-kawan untuak mamparek tali silaturahmi. Iyolah. Lah tibo dunsanak kito nan dari Batam. Nah, bagurau kito basamo-samo. Iyo, sanak. Takana lai indak takatokan. Ah, tu? Samo disimpan sajo rasio. Sabananyo kan rasio, ah, itu, sanak, mah. Sabananyo rasio, mah. Tapi cukuik salawat basamo nan tahu. Itu. Ini rasio. Koto Kaciak jo Balai Belo, Pak Zul. Katigo kampuang Paninjauan. Usah tabatiak tabarito. Bia nak luluah di ganggaman. Eh, cia. Ye, ye, ye. Ah, kini ko, sanak. Yo. Oh, kito ulang basalam-salam baliak ka. Ambo lupo tadi. Dunsanak kito nan barado di Batam juo, Nopa Arianis. Nopa Arianis di Batam. Ah, Uni Noni nan di Jakarta. Mamak Katik ambo, Mak Katik Majo Indo nan barado di Batusangka. Baliau tadi mamintak lagu Suntiang Patah Batikam. Tapi insya Allah, kandak buliah pintak akan kami palakukan. Insya Allah. Tapi basaba Mamak Katik dulu samantaro. Ah, nan pantiang ikuti taruih, saluang rabab pitunang, pokoknyo, nan pasan sampai tu, Mak Katik. Ah, itu sanak, eh? Iyo, iyo, nak samo-samo tu, Mas, sanak. Mamak ambo lo. Mamak juo dek sanak. Iyolah. Sangka. Mamak sanak tu, tu sanak mamak ambo. Eh, iyo, tapi iyo. Samo-samo canik, nah. Eh, iyo, canik. Caniago. Pakecek urang ko tu sanak. Kini ko, yo sanang ati awak raso. Mek jauah kawan lah datang kamari. Sabagai mancaliakkan ati nan suci, muko nan janiah. Itu agak-agak ndak tabedo rasonyo sanang ati. Raso diureh aia rimbo raso, ndeh. Jadi itu sanak. Kanai tawa, sanak. Raso dapek kanai si tawa jo si dingin. Grup Saluang Rabab Pitunang memang oke. Ha, jadi grup ini lah lamo kami bangun, lah bara lamo grup Pak Fatimah? 3 tahun lah, 4 tahun lah. 3 tahun, 4 tahun lah. Kurang labiah 3 tahun. Ah, lah lamo grup kami. Grupnyo ado grup Messenger sanak, ado halamannyo, ado Facebooknyo ado juo, YouTube-nyo pun ado juo. Jadi jan lupo tetap intip taruih grup Saluang Rabab Pitunang. Nah, kini ko lah tibo nan dari Batam, dari Pakanbaru antah pabilo lah ka tibo. Kaba-kaba nan dari Jakarta ka tibo pulo ka sekretariat kito. Ah, mudah-mudahan silaturahmi tetap tajago taruih. Uda Herman Neo nan barado di Jakarta, baliau, yo. Mungkin baliau ko patang ko pulang kampuang, mungkin dek sibuk barangkali, ndak bisa kami sempat batamu. Ah, yo maaf sajo Uda Herman. Ah, mungkin awak ndak bisa batamu karano mungkin lah ado hal-hal lain nak, yo. Iyo, Ah, yo awak samo-samo paham jo mancarikan paruik nan barisi, mancarikan pungguang nan indak basao, dapek majulah awak anaknyo, basao pungguang lai. Ini kali basao, nak sanak? Lai basao. Ah. Cuma agak mampayang kini baru sanak. Oh, betul. Ya, mudah-mudahan dengan dukungan dunsanak basamo, Ah, ya. Asa lampok dan indak basao. Ah, asa lampok indak basao. Jan lupo like, komen, dan subscribe Saluang Rabab Pitunang. Ah. Tukang gandang awak, tukang gandangnyo jemputan ko sanak. Asanur Rafli, tukang gandang cilik. Ah. Goyang sabana pagi, sabana padiah goyang awak. Ah, cubolah ongek ka sakali lai. Bagurau kito di udaro, bagurau kito di dalam pantun, sawik manyawik buliah di dalam pantun. Kalau ado nan ka bakandak lagu, atau nan ka bapasan pantun bagai pantun cinta, pantun parasaian, pantun bungo, pantun biduak, atau buliah kami tarimo. Tulis di kolom komentar, akan kami sampaikan. Samo lah, sanak. Iko juo baru, iyo alun sampai lah nan tadi ko. Ya, coba. Kalau mangaji tantu sampai-sampainyo. Ayo. Salam ya, sanak, ya. Tunggu, sanak. Lai ka pulang urang di rantau tu? Baa ndak ka pulang urang di rantau tu, sanak. Iyo, lai, lai. Awaknyo ndak marantau, nyo ndak marantau Cino. Oh, iyo. Awak marantau tu mancari ilmu, mancari pitih. Kalau lah dapek pitih, awak pulang lai. Kalau ampek tambah ampek, bara, sanak? Ampek tambah ampek. Bara yo? Bara, Fatimah? Ampek tambah ampek, limo. Hah, limo? Nyo kini gilo ka babadak, deh, tadi nyo babadak. Mah. Pikiran lo. Eh, tu. Tu, mancaliak sudah tu. Ampek tambah ampek bara dek dunsanak? Yang jujur jawek. Ciek, duo, tigo, ampek. Ampek, ah. Ah, tambah ampek. Ciek, duo, tigo, ampek. Ah, itu. Ampek, ampek. Ampek, ampek. Ampek tambah ampek, lapan. Lapan. Oh. Ampek tambah ampek, lapan. Hah. Ah, lah bisa urang rantau pulang tu. Bab itu? Hah? Bab itu? Ampek tambah ampek, lapan modal baru. Ampek tambah ampek, ka dapek 16, sanak. Ayo, lapan lah bisa untuak ongkos pulang lagi. Iyo tu, sanak. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun. Marantau dagang dahulu, di rumah paguno balun. Kalau lah banyak pitih lah paguno di awak, awak kini di urang kampuang, pulanglah kito dibangun koto jo nagari. Iyo tu, sanak. Iyo, sanak. Ah, baitu. Fatimah, kalau lah pulang, tando lah banyak pitih. Nyo ka pajakuik awak ni, sanak. Nyo pai sanak. Yo, ka tabang lo kami nak Batam. Oh, iyo, Mak. Buliah ndak? Buliah ndak, Pak? Kalau pai sanak jo sia, ambo ka badendang lai. Katonyo ka Pak Denai lah, buliah Pak Denai. Ndak buliah doh, Pak Zul. Kasian ka manyalami Pak Zul. Oh, iyolah. Ah. Awak manunggu Pak Denai di rumah. Iyo. Pak Denai ka pulang. Ka pulang sabanta lai kan. Anak Denai manunggu di rumah. Awak basaluang samalam suntuak di situ sangka bisuak. Iyolah, Pak. Bisuak kito basaluang samalam suntuak di acara Baralek Anak Baliau. Basunaik Rasul. Sakalian, sakali mandayuang Apak Denai. Iyo, iyo. Ah, duo tigo pulau talampaui. Ya, iyo. Kama lai sanak? Ah, baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo. Hanyo sakitu dulu penampilan dari kami, grup Saluang Rabab Pitunang. Kok ado salah jo jangga atau khilaf jo khilapat dunsanak weh, bari maaf kami dek dunsanak. Iko hanyo gurau-gurauan sajo. Dek ria kato talompek, dek manjo ilang nan bana. Kalau ado dunsanak tasingguang dek ka naiak atau tadiguih dunsanak dek ka turun, kapado dunsanak kami minta maaf, kapado Allah kami minta ampun. Sabab baalah dek baitu, luko di lidah sulik ubeknyo. Kalau luko di pisau, nampak lukonyo, nampak turiahnyo, tapi capek sehatnyo sanak. Ha, jadi makonyo awak jan kito sasingik budi, jan kito bautang budi samo pamirsa kito, kito maminta maaf, kito habihi sangkuik sumangkuik di dalam batin. Salah indak ado kami sangajo ka dunsanak, iko hanyolah gurau-gurauan sajo. Khilaf jo khilapat, salah jo jangga. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.